Ahiyo baba bazali. Ahiyo baba bazali. Baba yebephila, babu yebephila. Baba bazali. Ahiyo baba bazali. We mama kaputukhala. Sondela, sondela sikubona. Dada kaputukhala. Sondela, sondela sikubona. Malume ngihambe ngidlula yathi insikani ngadlula ngibheka uRU mina base sibuya na uRU ubheke phansi lapha ulele ubheke phansi ke lapha phansi awumanga kanje uphansi thina siyibonile ulele ulaphi iphothe likhulu ke wona utambuthe kwakuhuha wathi kwakuhuha seku-RU hey ngidlule bheka ngaleso sikhathi mina ngijaha ukuthi ngizoshaya ishot la ngihlale ngirelaxele uNtsikane ngiyawubona nje uwona ungaka mzulu uNtsikane mngaka iphothe lemhlophe abantu bangitshela ngo-RU mngaka mzulu ibheke phansi manje size sayivusa sayibheka ngaphansi ubuza ayisivusile ngexesha yokuchama ndithe hayibo ungaqandi nguyilandi leli pha emhlophe uqala befuna hamba abafuni bokuqhubeka noAndi wena usitha wena ujabula masilahleka hayi suka awubomkhwe siqeda ukuphambana nomzoli la Definitely. Angumdwesisa. Angumdwenkonkos. Angumdwesisa. Nilelena. Oh, nilelena. Ay, nilelena. Oh, balelena. Ay, balelena. Oh, balelena. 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 Balelena.
Oh, nababantu besizwe. Nababantu benkqonkqoza. Intani? Elisikisika balazi iphini. Nangumntu wenkqonkqoza. Nangumntu wesizwe. Meet the Zibazana in the morning. This is the Zibazana in the morning. A whole Zibazana woke up because kaloku kuzavuka bani. Who must cook? Who must cook the whole? Who must cook the whole pot of the whole cow? Ababantu besiza. Ababantu benkqonkqoza. Ababantu besiza. Ababantu benkqonkqoza. Usululu uzizele ke apha. Okay, we are reporting at Part1 KwaMaqhosha in Petty Ngushwa, where we do the samp and beans. And this is the Ziba in the making. In the finish. This is the Ziba ngokwenziwa in the making. Yes. But don't worry, the Zibas of today banxiba Adidas eziko. That we accept. That one is acceptable. Yes, le nto besiyifuna. Outfit zenu ngazawulunga namhlanje. Siyanyanzeleka. Bengathanga abantu bazafika ngo5 Bethi. U5 bethi. Nathi sifunga same. I-alarm yethu ibisi ngo5 saphuma nyane endle. naphuma ngo5. Hey, Wawubethile 5. These are the ntaba of the Buttons village KwaMaqhosha. Reporting live. This is definitely not the Zibazana. And this is definitely not the Zibazana. But let's go and meet the Zibazana. Hi. I am. I love it. I'm not the fly. I'm not the fly. Bye. I'm not the Mara. This is not the Zibazana. This is definitely not the Zibazana. Yes. This, ha. Laugh with me, ha. This is the Zibazana. You would think the Zibazana is that person like a blind that doesn't wake up when others are cooking a cow. But not this one. Yes. But not this one, sweetheart. It doesn't happen.
mqhelomnye ngoba sibuyelwe thina hey kanjalo wethu Thixo bayaya babuye ngegama likaJesu ayakalali unkosakhe ayakalala unkosakhe ayakalala unkosakhe Ayibona ba lento yalomgidi saqala sichithe kuyesingene emshadweni andiyazi. Babo lungasekunene nongasekhohlo ube so usithi kuye ingathi ngizoba mnandi lapho kwaMahlelehlele. Hallelujah. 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 Liphinde ke tofana awu saka nayibona i-double barrel yamakhala amabini akhutshwa ngeminenye yayiqala namhlanje kakhwaba izandla babuyela abantwana bethu. Haleluya. Ngibone ke into bawupepa kuzoba mnandi xa ndifika andiyazi noba mhlawumbi ngenxa sinamakhwala amabini ndizifumene iiplate ezimbili kanti awu thina le ndithi xa ndiqala ufika apho ndakhawulela ebhutini ndilivile ke ivumba lenyama ndisangena ndakrwecutele ndabanayo ndathi konakele kuhlala sawusebenza namhlanje yale ke ndasuka phaa ukayi kulaa ronda apho awufumana manje senzaqala uhlala phantsi yazi ngathi awu ithina le nto leyo yimfihlelo yafika umakoti othile phaya xa ndiqala uqwanya ndathi mntasekhaya uzandithingi ngoku wathi nantsi kofu ndathi okay it's all right ndajonga phantsi xa ndiqala uqwanya ndathi wajinja ndathi hayi bo ndathi xa ndiqala ujonga phantsi uqwanya yazi iplate yenyama ndathi awu ndathi xa ndiqala ukuthi yazi iplate esibili ndathi what is this now where am I bethuna samkelekile apha ndibona ke za plate ezimbili xa ndisithi anekumakrwala amabili guys welcome man ndibona kwi-data ngobe ndihamba kuhle kakhulu. Thank the Lord for your life. Hallelujah. Andiyazi ke izindlebe zivelaphi kodwa sawubona apha eprogramini bazithathele izindlebe ndicinga umnikazi wazo izindlebe uzawuchaza apha eqongeni zendithi ke xa ifike ndithande ngoya ngehloko apha kum zawuyazi ke ukuba zivelaphi nezindlebe ndicela sonke sibene ngenyawo sawuqala ke iprogram yethu ngokusesikweni sixolise kakhulu bathi kanti siyaqala ngexesha kodwa ndiyakhona yona ngeleyo imnandi ke nabantu ukuthi xa useprogramini ube nethemba ukuba
ikhontozayo uzohlala kweso situlo uyazi into bayikhona into etheni class into etheni class cela sine nyawo umboko ke sinawo umnye naye ikwari yamphangaselwa igama lami mna ke uqala ndikulusizo wakhango Lusizo Khambo ndicacise kakhulu ke abantu bayathanda bazala wam uphindwandini ingakumbi xa ndithe andathetha endaweni ndafika ndazithulela umzamo wakhe lo umnquthu umlanjana bakhona imakazi bam bethu noludasi apha ndingusibani sibani babini amantombazana sekhaya Othandekayo isenkosi yethu Yesu Kristu egameni likaYesu sinika wena indleko sinika wena izulu ngoba Nkosi kufanele usisiqalo sisiphelo ngu-alfa ngu-omega sibulela wena usiyesu ngosuku lihle lizolileyo sithi Nkosi semandla namhlanje wena uthembekile unyaniso uba uyingcwele zasekise izithembiso zakho khe yakuba nathi ude kupheliswe iphakade sizothi Nkosi sihlangene sizifenele silingamabandla sizothi Nkosi ngabantwana asosiqhela kodwa kukulela basithandaza sithi mabaye ehlathini bephile makabuye bephile wena Nkosi yazimemele yini ithandazo yethu ngoko Nkosi sithoba sibhekaneni kaYesu Enkosi somandla ubana abantwana balondoloza bagcina bakhuselela khona sivileyo baphazamiseleyo esihlathini sibulela bonke Nkosi abantu obasebenzisile ukuze ngosuku bawingcwele abantwana babuye bephile intsikelelo banabantwana abangamadoda siyakholwa egameni kaYesu bawingcwele ukuthi Nkosi lelizwe ngenxa yamadoda wafuna indoda bawingcwele ukuthi inethuteni
Otata bonke abakule nkundla ukwethu namhlanje nomama bonke lolutshala kokwethu lonke bephuma kundawo ngendawo beze kwelikhaya lakokwethu ngesi sizathu. Ndiyabulela ke kakhulu kuThixo onamandla onke ngoba akufikanga namnye enamkrwelo. Bonke bafike njengoba bebephuma kundawo ngendawo ezahlukahlukeneyo. Angeke ndashonga nozama uba ndibacalucalule ngoba kungatshona ilanga. Abantu abalapha banamagama amaninzi kakhulu. Mayibonge Nkosi yoxolo. Haleluya. Yaye ndingamile uba bamkele ke babe ngaphakathi. Kuthiwa mandibamkele itsho le family yam utsho yona yathi wena sizawubeka wamkele abantu. Wonke ndiyabamkela bonke abantu abalapha egameni lenkosi yam uYesu Kristu. Haleluya. Ndiyabamkela bonke abantu abalapha. Ngena ngaphakathi. Let's go. Haleluya. Nkosi yoxolo mebena. Ngena ngaphakathi. Akubhujwa ngapha namhlanje. Awubhujwe ngenyimini. Namhlanje awubhujwa. Akomnandi kuba uma uthetha ngento oyazi unothetha ngento oyibhayo ngayazi. Mama haleluya. Ikhilo lefamily yathi ukugqibela uze ubaxelele ukuthi yintoni le nto yenza. Okay. Yabona ke xa ndizawungena kule ndaba yokwaluka makabonge uThixo. Ukholo lwam alufikanga ndineutral. Lifike ndingekho ku-neutral. Yes, man. Ukholo lwam alufikanga ndiku-neutral. Lifike ndisegerini. Yes. Lifike ndisentweni. Futhi alufikanga ndiyikwekwe. Ndikhulela apha ndayikwekwe ndanga ndilapha ndithetha xa ndizawuthi 30 ndizele ndaqala ndacinga ngokudoda. Ndeluka ke ngendlela endiluka ngayo. Ndiseluswa ngayo. Ndiseluka khona abantu. Ndiluka ngale ndlela. Makabonge uThixo. Ndaba ndilukile. Ekukhuleni kwam ke ngoku ndahlangana nabantu. Mandithi ndiyadibana nevangeli. Ivangeli endenze yandikhupha kulaa giya ndandikuyo. Okay, man. Ndaphuma kulaa giya ndangekho kuneutral ndasegiyareni. Good, man. And ndandihamba ndandingasitshile. Makabonge uThixo. Ndaphuma kulaa giya ndandikuyo. Haleluya. Ngoba bathi abashumayeli yathi into kabawo umkhulu wone. Yathi into kabawo apho yafundiswa. Yafundiswa ngoba akukho nto indoyisa njengezwi likaThixo. Yandoyisa lona phela. Uthetha namthetha ngezwi likaThixo uzondoyisa. Kodwa uthetha into zakho uzondoyisa ebomini. Mayibonge Nkosi. Yafundiswa elithi indoda ke iphuma umphefumulo. Amen. Iphuma umphefumulo indoda ithi qemekele ile phike. Wayicacisa lento lomfo ukuba umuntu ngamnye kudingeka ukuba makamkele uYesu ukuze kuthi ekufeni kwakhe ahlangane namadinga kaThixo. Ngaphandle kwaloo nto akunakuya ezulwini. Wathi into zimbini amadoda amabili yaye anamandla wethu nguYesu noSathane. Wathi ukho uSathane uba aphikise uYesu. Ukho uYesu uba amele izulu. Makabonge uThixo amele zasezulwini.
usathana uba atshabalalise aphile akhabe aqubuke izinto zikaThixo. So xa ufake kwabawo usifaka ungena Yesu ungabamkela kuYesu njengenkosi nomsindisi akunaThixo akunazulu. Haleluya. Mabonge ngoshekho. Yathetha ke lento kum. Yathetha yaphila. Nkosi. Mabonge uThixo. Amen. Yayiphila andanela kuyazi. Haleluya. Andanela kuyazi nokuyithetha. Kodwa ndayenza. Yes. Ndayenza apha phakathi kwabantu. Andacela umntu bangakandincedisi. Nale ndoda zandiyicela. Yaseyikholwa le ndoda ngelo xesha. Kodwa zandiyicela ndicele kuyo. Yeva ngomntakwayo uba ndiguqukile nam. Mayongwe. Amen. Inkosi yoxolisikelele. Yiyo laa nto ke makholwa. Kuthe ekukhuleni kwam ndakuba nesakane. uThixo wasipha amakhwenkwe. Wasika amakhwenkwe. Ngelo xesha ke mina namashumi amathandathu eminyaka ndiselwe. Ndamkeli ivangeli. Ndasakale ephambili. Fumana abantwana bangamakhwenkwe. Baninzi. Akamnye wabathathwanga. Nabalapha ebulalini. Nabalapha efemelini. Ndingakhe ndabaphamisa abangaphambi hafu yabantu. Mabonge uThixo. Amen. Haleluya. Lamngena izwi likaThixo kum. Ndathi bantwana bam ndingenwe lizwi likaThixo. Asendimongelileyo ezwini kodwa izwi likaThixo kungene lona ngaphakathi kwam. Ngoku impilo yam iselizwini itshintsha yonke into kungoku. Inkosi isikele abaxelela abantwana. Kanti hayi nina intliziyo zenu zezwini. Uyamkela le nto ndiyiyo imfundiso yasekhaya ngaphandle kokuba ke ngumntu ozawuba mhlawumbi uhamba elandela lapho esixelwa ngumprofethi Isaya ethi vani mazulu bekani indlebe ehlabathi ngoba kuthetha uYehova uthi ndizele abantwana ndabondla ndabakhulisa kodwa bathe baba badala bahlukana nam waphiphukelana nam. Ngondithetha ukuthi bathe baba badala umthetho wam behlukana nawo. Mayibonge. Injalo into ayithetha nguyisayise ikhona eqhubeka ngoku sithethayo apha elizweni lonke. Mayibonge Nkosi. Mabonge Thixo. Phaya ndinamadoda asixhenxe eyokugqibela usaneni. Eyokugqibela usanele abaphambi kwabekhululethu baphambi kolelethu ukugqibile baphambi kokugqibile ukusamkela baphambi kosamkela ukusicela amadoda asixhenxe lapho khona amadoda asixhenxe akhona kumbulelo ndimlibala. Haleluya. Ndaphila ke loo mpilo bayibona abantwana bam uba yiyo le kodwa yaboyisa ke bona uba bayiphakamise. Makabonge uThixo. Bayihlonipha apha kumkha kodwa yaboyisa uba bayiphakamise ngoba inobunzima elulanga. Makabonge Nkosi yoxolo. Ndisho ukuthi ke le ndaba yolwaluko asiyonto yabantu, asiyonto yakwaMahlelehlele, asiyonto yaseShosini, asiyonto yakho naphina kodwa nguThixo owathethayo. Ifundiwe apha ekuseni ngotata bam, ifundile amadoda bayihlathini, asiyaleza sixelele amadoda uba kwenzeka ntoni ukuze kuhlaziwe ulwaluko olwalukhona. Kha kwabakho uhambo elabangela uba amadoda angenziwa apha endleleni kwakho ingxaki elapha endleleni akwenziwa amadoda. Uthi ke ngoku uThixo wakhona xa uhlaziya lo mna uthi lo mfo makenze uhlaziyo lokwaluko. Inkosi yoxolisikelele. Amen. Lazi ngolo hlobo ke olwaluko siluthembile futhi ngolo hlobo. Inkosi. Ekutheni
gift ke profeta ngiyazela athi profeta ngithatha ngothi uyithi le mali ngapha yebonus sizawusoka abantwana namhlanje hayi ukuthi ngathi amen beyithi ngapha yeke lingapha ndiyayibona imali kodwa inamandla lingapha ngoba lingapha ikhe yabheka nangapha hayi qhaba izandla imali kala kwakunento isitereyidweni imali okanye ibhokisi msasasi ibhokisi okanye imali msasasi ifuna abanje sisaqhuba le program ube nepicture xa singena kula yure yamabhaso uqonda hey into enzanayo inzima kakhulu imali ezayikhupha namhlanje sikhe ngumgidi kaloku FM kwaba izandla kakhulu emgidi sikabukela amabhala akhe ngokuthetha ndizanjalo abantu akhumbula phambi ngo-1970 egameni likaYesu waseNazarethe amen phaya eGolgotha yavulwa indlela yekazeluphayo